Faire la poussière s'élevait en colonne, refusant de retomber même au crépuscule. Elle s'incrustait dans le tissu de sa robe, crissait sous ses dents, obstruait ses narines. Amélia passa le dos de sa main sur son front moite, essuyant la sueur collante mêlée à la crasse du chemin. Cela faisait déjà 3 semaines qu'elle était en route, et chaque kilomètre lui semblait une éternité. Sa vieille carriole usée par le temps, chargée de quelques maigres possessions, traînait lentement sur la route brûlée par le soleil, ne laissant derrière elle qu'un sillage gris. Elle se rendait à Pleasant Valley, une petite ville dont elle savait seulement qu'il y avait du travail pour ceux qui n'avaient pas peur de se salir les mains. Un poste d'institutrice à l'école locale l'attendait, et l'espoir que dans cette nouvelle vie, elle parviendrait enfin à laisser le passé derrière elle. Un passé qui s'était brisé un an plus tôt, ne laissant qu'un vide calciné dans son âme. Le nom qu'elle n'avait jamais réussi à prononcer à voix haute appartenait à Jacob, son fiancé, parti vers le nord et jamais revenu. Le shérif de Silver Creek avait envoyé une lettre, déclarant en termes laconiques que Jacob avait très probablement péri dans une fusillade avec des bandits. Son corps n'avait pas été retrouvé, mais son cheval était revenu avec son harnais criblé de balles. Cela avait suffi pour qu'il soit déclaré mort. Amélia avait porté le deuil pendant 1 an, pleurant non seulement lui, mais aussi tous les rêves qu'ils avaient bâtis ensemble, aussi tous les si. Elle avait maintenant 27 ans et se sentait vieille, sans rien d'autre que des souvenirs et la poussière de la route. Quelque chose apparut devant elle, faisant battre son cœur plus fort. Un pont, vieux, grinçant, fait de planches sombres et fissurées. Il enjambait une rivière dont les biseaux semblaient lutter avec acharnement pour emporter tout ce qui oserait les traverser. La rivière était rapide et boueuse, de la couleur de l'argile détrempée par la pluie. Elle charriait des morceaux de branches, et Amélia sentit la carriole trembler de plus en plus fort sous ses roues. « Allons-y, mon vieux, encore un petit effort », murmura-t-elle à son cheval, tirant sur les rênes. L'animal hennit de mécontentement, mais avança docilement. Les planches du pont gémissaient sous le poids de la carriole, chaque planche semblant sur le point de se désintégrer en poussière. Amélia serra les rênes, regardant le torrent tumultueux. Son regard s'arrêta sur une énorme souche charriée par le courant. Soudain, elle vit celle-ci heurter l'un des piliers du pont. Un craquement retentit, puis un autre, cette fois assourdissant. Amélia sentit la carriole tressauter, et le côté droit commença à s'enfoncer. Une roue s'engouffra dans une brèche, et la carriole bascula. Le cheval, effrayé, s'élança en avant, tirant avec une telle force qu'Amélia ne put se retenir et tomba de son siège. Elle chuta dans le courant déchaîné. L'eau froide et boueuse la frappa violemment, lui coupant le souffle. Elle tenta de résister, mais le courant était trop puissant. Il la fit tournoyer, la jeta contre les pierres, l'entraîna vers le fond. Le goût de la poussière sur ses lèvres fut remplacé par celui de la vase et du froid. Le monde autour d'elle se transforma en un tumulte et une obscurité continue. La seule chose à laquelle elle pouvait penser était que sa vieille carriole n'arriverait probablement jamais à Pleasant Valley. Ce fut sa dernière pensée avant que sa conscience ne s'éteigne lentement, cédant la place à une paix dévorante. Elle se réveilla avec une sensation de chaleur et de sécheresse. Il était plus facile de respirer, mais ses poumons brûlaient encore. Elle toussa, et une vague de douleur parcourut son corps. Ouvrant les yeux, elle vit un plafond fait de grosses bûches. À côté, un feu crépitait dans la cheminée, emplissant la pièce d'une odeur de fumée et d'herbe. Son corps était enveloppé dans une couverture de laine, et ses vêtements, mouillés et sales, séchaient sur une chaise près du feu. Elle tourna la tête et le vit. Il était accroupi, dos à elle, jetant du bois dans la cheminée. De larges épaules, une posture fatiguée mais assurée. Quelque chose dans cette silhouette lui semblait étrangement familier. Une boule se forma dans sa gorge. Quand il se tourna pour vérifier son état, elle suffoqua. C'était lui, Jacob. Déclaré mort un an plus tôt, il était maintenant ici,
dans cette cabane, vivant et indemne. Son visage était plus émacié qu'elle ne s'en souvenait, marqué d'une cicatrice qui s'étendait de la tempe au menton et d'une barbe épaisse. Mais ses yeux étaient les mêmes qu'il y a un an, de la couleur du ciel printanier. Il la regardait avec un soulagement et une tendresse qui semblaient impossibles dans ce monde sale et rude. Tu es vivante, murmura-t-il, et sa voix était aussi familière que ses yeux. Amelia ne pouvait prononcer un mot. Elle le regardait simplement, essayant de comprendre si elle était vraiment vivante ou si c'était un jeu de son esprit fiévreux. Des larmes lui montèrent aux yeux, mais elle ne pouvait dire si elles venaient de la joie ou d'une amertume insupportable. Il était vivant, et c'était un miracle. Mais pourquoi n'était-il pas revenu? Pourquoi l'avait-il laissé pleurer sa mort? Jacob se leva et s'approcha lentement, comme s'il craignait de l'effrayer. Il s'assit par terre à côté d'elle, posant une main sur son front pour vérifier sa température. Son toucher était chaud et apaisant, mais Amelia frissonna. « Je pensais que tu allais te noyer, » dit-il. « Je suis si content d'être arrivé à temps. » Il parlait de toute autre chose, de son sauvetage, tandis que ses pensées n'étaient occupées que par une seule chose. Pourquoi? Finit-elle par expirer? Et cette seule question contenait toutes ses angoisses et sa douleur. Pourquoi n'es-tu pas revenu? Jacob détourna le regard, ses yeux s'assombrissant. Il ne répondit pas. Au lieu de cela, il se leva silencieusement et s'approcha de la table. Il versa de l'eau dans une tasse et la lui tendit. Amelia prit la tasse de ses mains tremblantes, non pas de froid, mais à cause de la tempête d'émotions. Jacob la regardait, et son regard contenait la même douleur qu'elle ressentait dans son âme. Leurs cœurs battaient à l'unisson, mais chacun d'eux était séparé par un secret qui planait entre eux, comme la plus épaisse des brumes. Les mots d'Amelia restèrent suspendus dans l'air, épais comme la fumée d'un feu de camp. « Pourquoi n'es-tu pas revenu ?» Cette simple question contenait la douleur de toute une année. Jacob ne répondit pas. Il se tenait près de la table, une tasse vide à la main, son regard fixé sur le bois assombri par le temps. Son silence criait plus fort que n'importe quel mot. Elle le vit poser lentement la tasse sur la table, avec un bruit sourd et lointain. Il se tourna vers elle, et dans ses yeux, qu'elle se souvenait si clair, il y avait maintenant une ombre, comme s'ils avaient vu ce qu'elle ne pouvait même pas imaginer. Et il s'assit sur le bord de son lit, sans la regarder, et commença à parler. Sa voix était rauque, comme après un long silence, mais elle avait la même chaleur familière. « Quand as-tu reçu cette lettre à propos de Silver Creek ?» demanda-t-il, et Amelia tressaillit de surprise. « Il y a un an. » Elle serra ses genoux, essayant de retenir le tremblement qui semblait venir du plus profond de son âme. « C'est le shérif qui l'a envoyé. Il a écrit que tu étais parti avec un groupe et qu'il vous avait tendu une embuscade. C'est ce qui s'est passé, » acquiesça Jacob, son regard perdu dans le vide. « Nous poursuivions une bande qui braquait les banques en direction de l'Arizona. J'étais en tête. Nous sommes tombés dans une embuscade dans un canyon. 2 hommes sont morts sur le coup. J'ai pris une balle à l'épaule. Elle m'a fait tomber de ma selle. Quand je me suis réveillé, j'étais seul. Les chevaux étaient impartis. Les bandits n'étaient plus là, mes hommes non plus. Je suis resté là 2 jours, sans manger, sans boire. Je pensais que c'était la fin. » Amelia écoutait, les yeux fixés sur son visage, essayant d'y déceler le moindre mensonge, mais ne voyait que la fatigue et la douleur. Sur sa joue gauche, sous une barbe épaisse, une cicatrice irrégulière, d'apparence fraîche, descendait jusqu'au menton. Cette cicatrice semblait nouvelle, mais elle faisait déjà partie de lui, tout comme ses yeux, emplis de tristesse. « Je l'ai trouvé dans une cabane, » dit-il, sa voix basse, comme s'il parlait à lui-même. « C'était un guérisseur, un vieil Indien. Il m'a soigné.
Pendant une semaine, j'étais comme dans un brouillard, puis une autre semaine à réapprendre à marcher. Et quand j'ai été sur pied, il m'a dit qu'il valait mieux que je ne revienne pas, que j'étais surveillé. Tous ceux qui faisaient partie de ce groupe. Qui? Expira Amelia, son cœur battant d'inquiétude. Des bandits, répondit-il, et il y avait quelque chose de nouveau dans sa voix, froid et étranger. Ceux qui nous ont attaqués. Ils ne se contentaient pas de voler. Ils travaillaient pour quelqu'un. Ils cherchaient l'un d'entre nous. Je ne sais pas pourquoi, mais j'étais sûr que c'était moi. Ces mots n'apaisaient pas, mais augmentaient plutôt sa confusion. Mais tu aurais pu envoyer un message. Sa voix se brisa. Juste une lettre. Je pensais que tu étais mort. Elle ne put finir sa phrase. Les larmes qu'elle avait si longtemps retenues coulaient maintenant en cascade sur ses joues sales et poussiéreuses. Jacob se leva, son visage redevint serein, mais Amelia sentit que quelque chose en lui avait changé, comme s'il avait mis un masque. Il s'agenouilla doucement près de son lit et essuya une larme sur sa joue, son pouce chaud sur sa peau froide. Mais elle savait que quelque chose n'allait pas. Il n'y avait pas la douleur dans ses yeux qu'elle avait vue un instant auparavant. Il avait fermé son cœur. « Pardonne-moi, murmura-t-il. Je pensais que c'était mieux ainsi. Si jamais il me retrouvait, il te chercherait aussi. Je ne pouvais pas le permettre. Je devais disparaître. Et j'ai disparu. »« 1 an, Jacob, murmura-t-elle. Une année entière. Tu as disparu. » Il ne répondit rien. Il acquiesça simplement, et une ombre passa dans ses yeux. À ce moment, un coup de tonnerre sourd et retentissant se fit entendre à l'extérieur. Dans la fenêtre qui donnait sur la rivière, un éclair illumina un instant son visage. Soudain, Amelia sentit qu'il lui était devenu étranger. Elle le regarda, essayant de retrouver en lui le jeune homme qu'elle avait connu, celui avec qui ils regardaient les étoiles ensemble. Mais ses yeux étaient durs, et ses mouvements avaient une brusquerie inhabituelle. Il s'éloigna d'elle. « L'orage commence, » dit-il, sa voix égale, sans émotion. « Tu ferais mieux de rester ici. Le pont est détruit, alors tu ne pourras pas partir. Ce n'est pas sûr. » Amelia regarda son visage et une question resta figée dans ses yeux. « Sûr? Mais si je suis ici avec toi? Et si tu es toi-même en danger ?» Ces questions, elle ne pouvait les poser à voix haute. Au lieu de cela, elle acquiesça simplement et se tourna vers le mur. Les larmes coulaient lentement sur son visage. Mais elle ne fit plus un son. Elle resta simplement allongée, regardant l'orage se déchaîner à la fenêtre. La pluie s'abattit sur le toit de la cabane avec fureur, comme si le ciel lui-même tentait de laver de la terre toute la poussière et la douleur accumulée. Le vent hurlait dans les interstices entre les bûches, et les éclairs, l'un après l'autre, illuminaient un instant la pièce, arrachant à l'obscurité leurs silhouettes. 2 âmes perdues, séparées non par la distance, mais par un secret inexprimé. Jacob jetait du bois dans la cheminée. Ses mouvements étaient brusques et saccadés. Il évitait de regarder Amelia, comme si son regard était une douleur physique qu'il ne pouvait supporter. Amelia était allongée, enveloppée dans la couverture, écoutant le bruit de la pluie qui étouffait tous les autres sons. Elle se sentait étrangère dans cette petite maison qui aurait pu être leur refuge, mais qui était devenue le lieu de leur séparation. Elle le regardait, essayant de trouver dans ses mouvements quelque chose de familier, quelque chose de l'ancien Jacob, celui qui riait toujours quand elle était en colère. Mais ses épaules étaient tendues, et son visage était caché dans l'ombre créée par le feu. Finalement, Amelia ne put plus supporter. Elle devait briser ce lourd silence. « Tu as vécu ici tout ce temps ?» Sa voix était douce, mais elle contenait une douleur cachée et indomptable. Jacob se retourna lentement. Le feu dansait dans ses yeux, et un instant, elle aperçut le jeune homme qu'elle avait autrefois connu. Mais l'instant passa.
pas tout le temps, répondit-il, sa voix sourde. J'étais en chemin, dans le sud. J'ai travaillé dans des fermes, puis dans des mines. J'ai changé de nom pour que personne ne puisse me trouver. Et tu n'as jamais pensé à revenir? Les mots ça lui échappèrent avant qu'elle ne puisse les retenir. Je t'ai pleuré. Nous t'avons tous pleuré. Jacob se figea. Il ne la regardait pas, mais Amélia sentit que ses mots avaient atteint leur cible. Ses épaules s'affaissèrent et il serra les mâchoires. Il semblait rassembler toutes ses forces pour ne pas craquer. Je ne pouvais pas, Amélia. Sa voix devint un peu plus forte, et une raucité apparut. Tu ne comprends pas. Ce ne sont pas de simples bandits. Ils sont partout. Ils ont des connexions, de l'argent. S'ils avaient su que j'étais vivant, ils seraient venus me chercher. Et ensuite, toi, je ne pouvais pas le permettre. Tu étais en sécurité quand tu pensais que je n'étais plus là. Ces mots semblaient raisonnables, et Amélia comprenait ses arguments. Mais son cœur ne les acceptait pas. Il souffrait. Il n'avait pas pensé qu'elle aurait pu partir avec lui, partager son destin. Il avait décidé pour elle. Et maintenant, demanda-t-elle, et sa voix trembla. Nous nous sommes rencontrés. Que vas-tu faire? Vas-tu disparaître à nouveau? Il s'assit par terre, le dos appuyé contre le mur froid, et couvrit son visage de ses mains. À travers ses doigts perçait la fatigue, et Amélia sentit que sa force était à bout. Ce n'était plus le Jacob inébranlable qu'elle avait connu. C'était un homme épuisé par le combat, un homme qui avait fui si longtemps qu'il avait oublié ce que c'était que de s'arrêter. « Je ne sais pas, » murmura-t-il, et c'était la chose la plus honnête qu'il lui ait dite depuis qu'ils s'étaient rencontrés. « Je pensais que je ne te reverrais jamais. Et maintenant, tu es là, et moi, je ne sais pas quoi faire. » À cet instant, Amélia ressentit une vague de tendresse. Sa fatigue était visible à l'œil nu. Elle se leva lentement du lit et s'approcha de lui. Elle s'assit à côté, par terre, de sorte que leurs épaules se touchèrent. Il tressaillit, mais ne se retira pas. Elle posa sa main sur la sienne. Sa paume était rugueuse et chaude, couverte de callosité, mais si familière. « Je ne suis plus seule, » dit-elle doucement. « Et tu n'as pas besoin de l'être non plus. » Jacob leva la tête et la regarda. Le feu de la cheminée se reflétait dans ses yeux, et il y avait une telle douleur qu'elle lui serra le cœur. Mais cette fois, il n'y avait pas d'indifférence froide. C'était une douleur vivante, humaine. « J'ai essayé, » dit-il, sa voix basse et rauque. « J'ai essayé d'être celui dont tu te souvenais. Mais je ne suis pas lui. Je ne suis plus ce garçon. » « Moi non plus, » murmura Amélia, et ses yeux se remplirent de larmes. « Mais nous pouvons essayer. » Il tourna lentement la tête vers elle, et leurs regards se croisèrent. Un éclair illumina la pièce, et à cet instant, Amélia vit dans ses yeux non seulement la douleur, mais aussi l'espoir, et quelque chose d'autre, profondément caché. C'était la peur de la perdre à nouveau. Le matin après l'orage était frais et vif. L'air était empreint d'une forte odeur d'ozone, mêlée à l'arôme de la terre humide. La pluie avait lavé la couche épaisse de poussière des arbres et de l'herbe, et le monde autour semblait nouveau, éclatant. Mais à l'intérieur de la cabane, la lourdeur précédente n'avait pas disparu. Elle planait dans l'air comme la brume matinale. Amélia fut la première à se réveiller. Elle resta allongée, écoutant un pic-vert marteler au loin dans la forêt, et regardant les rayons du soleil percer à travers la petite fenêtre. Jacob dormait sur le sol, enveloppé dans son vieux manteau. Son visage était détendu sans la tension habituelle, et elle revit en lui le garçon qu'elle avait autrefois connu. Il avait l'air fatigué, mais paisible. Elle se leva doucement, essayant de ne pas le réveiller, et s'approcha de la fenêtre.
La rivière était toujours boueuse et rapide, mais moins furieuse que la veille. Du pont, il ne restait que des débris éparpillés sur la rive. Elle ressentit une légère tristesse, car elle ne savait toujours pas quoi faire. Elle était prise au piège. Mais ce n'était pas un piège ordinaire. C'était un piège avec l'homme qu'elle croyait mort. Amelia se retourna et vit que Jacob était déjà éveillé. Il était assis, la tête appuyée sur sa main, et la regardait pensivement. Dans ses yeux réapparut cette ombre qui l'effrayait et l'attirait à la fois. « Comment te sens-tu » demanda-t-il sa voix basse et rauque. « Mieux, » répondit-elle. « Merci. » Il acquiesça, se leva et s'approcha d'elle. Il était plus grand qu'elle ne s'en souvenait, et ses épaules étaient plus larges. Il sentait la fumée du feu de camp et quelque chose d'insaisissable, de si masculin, qui faisait battre son cœur plus vite. « Je... » commença-t-il mais s'arrêta, comme s'il cherchait ses mots. « J'aurais dû tout te dire. Tout. » Amelia ne répondit pas. Elle attendait simplement. Elle savait qu'il allait maintenant lui dire la vérité. Ceux qui nous ont attaqués, c'était de la bande du Corbeau Noir. Tu en as probablement entendu parler. Il parlait doucement, mais il y avait de l'acier dans sa voix. Leur chef, il s'appelle Randall. Il était dans mon groupe. Amelia se figea. Son cœur manqua un battement. Elle ne pouvait pas y croire. Il vous a trahi? Jacob acquiesça. Il a tout planifié. Il savait où nous serions. Il savait que nous avions de l'argent. Nous le transportions vers le nord pour acheter des chevaux. Mais lui, il le voulait pour lui. Il a tendu une embuscade et ils ont attaqué. Il m'a laissé là. Il pensait que je mourrais. Sa voix trembla. Et Amelia sentit sa colère monter. Colère contre ce Randall, qui avait si lâchement trahi son Jacob, et contre Jacob lui-même, qui avait gardé le silence si longtemps. « Et tu es simplement parti ?» demanda-t-elle. « Je ne pouvais pas aller en ville, » répondit-il, et il y avait de l'amertume dans sa voix. « Ils auraient su que j'étais vivant. Ils m'auraient trouvé, et je n'aurais rien pu prouver. Ils auraient dit que j'avais fui avec l'argent. » Amelia comprenait. Dans ce monde cruel, les preuves étaient plus importantes que la vérité. Mais elle ne pouvait toujours pas lui pardonner. « Que vas-tu faire » demanda-t-elle. « Je ne sais pas, » répondit-il à nouveau, et il y avait un vide dans ses yeux. Je voulais me venger, le trouver, mais je ne pouvais pas. Il a des relations, il est devenu puissant. Je ne pouvais pas prendre de risques. Amelia ne put plus supporter. Elle s'approcha lentement de lui, l'enlaça. Il tressaillit, mais ne se retira pas. Elle sentit son cœur battre follement. « Tu ne dois pas être seule, » murmura-t-elle. « Nous pouvons le faire ensemble. » Jacob se recula et la regarda, ses yeux pleins de larmes. « Non, » dit-il, sa voix ferme. « Tu ne dois pas faire partie de ça. Tu mérites une meilleure vie. » Amelia comprit. Il voulait la protéger, mais il ne comprenait pas qu'elle faisait déjà partie de cette histoire. Elle n'était plus la jeune fille qui pleurait la nuit. Elle était devenue plus forte. Elle avait changé. « J'en fais déjà partie, Jacob, » dit-elle. « Je ne m'enfuirai pas. Je resterai avec toi. » Il la regarda, et il y avait tant d'émotions mêlées dans ses yeux qu'elle ne pouvait les déchiffrer. Mais elle savait une chose. Il n'était plus seul. Ils passèrent toute la journée dans la cabane, sans sortir. La pluie avait cessé, mais entre eux deux planait, semblait-il, leur propre orage invisible. Amelia arpentait la pièce, ramassant ses affaires éparpillées, tandis que Jacob était assis près du feu, aiguisant un couteau et la regardant de temps en temps. Le silence était rempli de malaise. Amelia savait qu'il lui fallait du temps pour réfléchir à ses paroles, mais son cœur ne pouvait cesser de souffrir. Elle était là, à ses côtés, mais il était encore si lointain. Au coucher du soleil, Jacob se leva et s'approcha d'elle. Son visage était grave, mais il n'y avait plus de vide dans ses yeux.
Il la regarda, et Amelia vit qu'il avait pris une décision. « Demain, dit-il, sa voix basse mais ferme, nous irons en ville, à Pleasant Valley. » Amelia se figea. Elle ne s'attendait pas à un tel revirement. « Pourquoi » expira-t-elle. « Tu as raison, » répondit-il. Et une assurance se fit entendre dans ses mots. « Je ne peux plus fuir. Et toi, tu ne dois pas être seul. Nous devons affronter cela ensemble. » Elle ne put s'empêcher de sourire. Il avait fait son choix. Il avait décidé qu'ils étaient un nous. Mais, et Randall, demanda-t-elle. Nous n'irons pas le chercher, dit Jacob. Nous allons vivre. Tu seras institutrice, moi. Je trouverai du travail. Nous vivrons comme des gens ordinaires. Et nous attendrons. Nous serons prêts quand il viendra. Amelia comprit qu'il ne plaisantait pas. Il était prêt à se battre, mais ne voulait pas chercher le combat. Il voulait vivre. Et c'était ce dont elle avait rêvé pendant toute une année. Elle voulait vivre avec lui. Elle s'approcha de lui et l'enlaça lentement. Il la serra à son tour et son étreinte était forte et rassurante. Amelia sentit son cœur battre et son propre cœur lui répondit à l'unisson. Ce fut leur premier véritable moment d'ensemble après une longue année. « Nous y arriverons, » murmura-t-elle. « Oui, » répondit-il, sa voix basse et chaude. « Nous y arriverons. » Le lendemain matin, ils se mirent en route. Ils ne purent emporter la carriole, alors ils marchèrent. Jacob portait ses affaires dans un sac, et elle portait sa valise usée par le temps. Ils suivaient que le sentier qui menait à la ville, et Amelia se sentait heureuse. Elle était avec l'homme qu'elle aimait, et c'était tout ce dont elle avait besoin. Lorsqu'ils arrivèrent à Pleasant Valley, elle vit que c'était une petite ville, mais très accueillante. Elle se composait de quelques maisons, d'un saloon, d'un magasin, d'une église et d'une quai d'école. Les gens les regardaient avec curiosité, mais personne ne posait de questions. Jacob trouva du travail dans un ranch, et ils louèrent une petite chambre chez une veuve qui tenait une pension. Amelia se rendit immédiatement à l'école pour commencer son travail. Elle était heureuse de pouvoir refaire ce qu'elle aimait. Les jours, les semaines passèrent. Amelia et Jacob menaient une vie paisible et tranquille. Ils travaillaient au ranch et elle enseignait aux enfants. Ils se promenaient ensemble le soir, regardant les étoiles. Il semblait qu'ils avaient oublié ce qui était dans leur passé. Mais ils n'avaient pas oublié. Ils vivaient simplement et attendaient. Un soir, alors qu'ils se promenaient, ils virent un homme entrer dans la ville sur un cheval noir. Il était vêtu de noir, et ses yeux semblaient remplis de haine. Il s'arrêta devant le saloon, descendit de cheval, et son regard balaya la ville. Il regarda Jacob, et Jacob le regarda. « C'est lui, » murmura Amelia, et son cœur manqua un battement. « C'est Randall. » Le temps sembla ralentir lorsque Randall, vêtu de noir, entra dans le saloon. Il était grand, avec des épaules larges, et son visage, grossièrement sculpté par la colère et la cupidité, était couvert de cicatrices. Il balaya la salle du regard, ses yeux glissant sur chaque visage, mais s'arrêtant sur Jacob. Il n'y avait pas de surprise dans ses yeux, seulement une haine froide et calculatrice. C'était la haine d'un homme qui se sentait trahi et humilié, et il était déterminé à reprendre ce qui, à son avis, lui appartenait. Amelia sentit son cœur se figer. Elle était à côté de Jacob, et sa main se tendit vers la sienne. Il serra sa paume, et ce contact lui donna de la force. Elle comprit que ce n'était pas le moment d'avoir peur, c'était le moment de croire. Il ne détourna pas le regard de Randall. Il ne se cachait pas, ne s'enfuyait pas. Il attendait. Son calme était frappant. C'était comme le calme avant la tempête. Randall s'approcha du comptoir du bar, commanda un whisky, et son regard ne quitta pas Jacob. Finalement, il se tourna lentement. « Alors tu es vivant, » dit-il, sa voix basse comme un grognement. « J'ai entendu dire que tu t'étais noyé. J'étais même un peu contrarié. » Jacob ne répondit pas. Il se contenta de le regarder. Son visage était calme,
mais Amelia savait qu'une tempête faisait rage en lui. Il se souvenait de ce jour où Randall l'avait laissé pour mort. Il revoyait les visages de ses amis qui avaient péri dans cette embuscade. Sa douleur était vive. Tu as fui avec l'argent. Randall ricana. J'ai toujours su que tu étais une fouine. Je savais que tu étais trop lâche pour rester et te battre. Tu t'es juste enfui. Jacob se leva. Amelia voulut dire quelque chose, mais il lui serra la paume. Elle comprit que ce n'était pas le moment de parler. C'était le moment de la vérité. « Je n'ai pas fui, Randall, » dit Jacob. Sa voix était douce, mais elle avait une telle force qu'elle fit taire tout le saloon. « C'est toi qui as fui. Tu nous as trahis. Tu m'as laissé pour mort. Tu as laissé mes amis. » Randall rit, mais il n'y avait pas de joie dans son rire. « Prouve-le, » dit-il. « Personne ne te croira. Tu n'es qu'un vagabond qui est venu dans ma ville. »« Je n'ai rien à prouver, » dit Jacob. « Je veux juste que tu partes. »« Je ne partirai pas. » Randall secoua la tête. « Tant que tu ne me rendras pas l'argent. » Jacob sortit son revolver. Il ne le leva pas. Il le tenait simplement à la main. Randall sortit son revolver et le leva. Un cri retentit dans la salle. Tous les regards étaient net fixés sur eux, attendant ce qui allait se passer. Amelia sentit son cœur battre comme un oiseau enfermé dans une cage. « Baisse ton arme, Randall, » dit Jacob. « Tu ne veux pas faire ça. »« Je le veux, » répondit Randall. « Je veux que tu meures comme un chien. » Randall tira, mais Jacob fut plus rapide. Il sauta de côté, et la balle le manqua, frappant le mur. Puis Jacob tira. Il ne visa pas. Il tira simplement. La balle atteignit Randall au bras, et il laissa tomber son revolver. Il cria, son visage déformé par la douleur. Il regarda Jacob, puis Amelia. Dans ses yeux, il y avait de la haine, mais aussi de la peur. Il comprit que Jacob n'était pas l'homme qu'il avait connu. Il était prêt à mourir pour protéger sa femme. « Pars, » dit Jacob, sa voix glaciale, « et ne reviens plus jamais. » Randall se releva lentement, se tenant le bras blessé, et sortit du saloon. Il monta à cheval et s'éloigna au galop. Jacob abaissa son revolver. Il s'approcha d'Amelia et l'enlaça. « C'est fini, » murmura-t-il. « Enfin. » Amelia se pressa contre lui, et les larmes jaillirent de ses yeux. Elle n'éteignaient pas de peur, mais de soulagement. Enfin, tout était fini. Leur long voyage les avait menés ici, et ils en étaient en sortis vainqueurs. « Et maintenant ?» demanda-t-elle. Jacob la regarda, et il y avait de l'espoir dans ses yeux. « Maintenant nous vivons, » dit-il. Il la serra plus fort, et ils restèrent ainsi, enlacés, au cœur du Far West, dans une petite ville où ils avaient trouvé la paix. La poussière de Pleasant Valley était enfin retombée. Elle n'était plus soulevée sur la route par des carrioles usées et des cavaliers solitaires pressés vers nulle part. Maintenant, elle était soulevée par les rires des enfants sortant de l'école et le bruit des pas se hâtant vers l'église le dimanche. La ville retrouva une vie nouvelle et paisible. Et Amelia et Jacob devinrent une partie de cette tranquillité. Elle resta institutrice. Les enfants l'aimaient pour sa gentillesse et sa patience, et les parents pour son intelligence. Elle apprit non seulement à enseigner aux enfants, mais aussi à vivre. Elle apprit à se réjouir des choses simples, l'odeur du pain frais, le bruit de la pluie sur le toit, la chaleur de sa main dans la sienne. Jacob se retrouva au ranch. Il travaillait avec les animaux, et cela lui apportait la paix qu'il avait cherchée si longtemps. Il n'était plus cet homme fatigué et émacié qui avait fui si longtemps. Il était devenu fort, mais pas dur, et dans ses yeux réapparut cette lumière d'autrefois, si familière. Randall ne revint jamais. Son nom devint simplement une histoire racontée au saloon pour effrayer les nouveaux venus. Amelia et Jacob ne vivaient plus dans la peur. Ils savaient que le danger était toujours là, mais ils étaient ensemble, et c'était tout ce qui importait. Ils se marièrent dans la petite église, sous le même ciel infini qui avait vu leur douleur et leur lutte. Il n'y avait pas de tristesse dans leurs yeux.
seulement une joie profonde et tranquille. Ils savaient que leur histoire n'était pas une victoire sur un ennemi, mais celle de s'être retrouvés quand tout semblait perdu. Les années passèrent. Leur maison se remplit des rires d'enfants, et le soir, ils s'asseyaient souvent près du feu, se remémorant leur histoire. Ils se rappelaient le jour où elle était tombée du pont, et comment ils l'avaient tirée de la rivière. Ils se rappelaient la douleur et la peur, mais ils se rappelaient aussi l'espoir et l'amour. Parfois, les soirs de vent, lorsque le vent sifflait dans les interstices de la vieille maison, Amélia et Jacob s'asseyaient près du feu et se tenaient la main en silence. Ils savaient que le vent du Far West non seulement emporte, mais aussi ramène. Et il leur avait ramené l'un à l'autre. Leur histoire n'était pas celle d'un combat, mais celle de la foi. La foi que même dans les temps les plus sombres, il y a toujours l'espoir de la lumière. La foi que l'amour est la seule chose qui puisse sauver une personne. Et ils vécurent de cette foi, sachant que leur histoire n'était pas une fin, mais seulement un commencement.